Сывлӑх сунатпӑр хисеплӗ телекуракансем. Эфирта литература тӗпелӗн черетлӗ кӑларӑмӗ. 2017-мӗш ҫулта чӑваш халӑхӗн мухтавлӑ ывӑлӗ, чӑваш халӑх поэчӗ Петр Петрович Хусанкай 110 ҫул тултарчӗ. Ҫак халӑхӑмӑршӑн пӗлтерӗшлӗ уява пӗтӗм чӑваш халӑхӗ уявларӗ. Эпир те Петӗр Хусанкайӑн пултарулӑхне халалласа ҫак передачӑна пуҫтарӑнтӑмӑр. Пирӗн патра паян хӑнара Атнер Петрович Хусанкай, литература тӗпчевҫи, Борис Чиндыков драматург, тишкерӳҫӗ тата Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ Ирина Владимировна Сафронова. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ хӑнасем. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Сӑввӑма тытса илес пулсассӑн ҫын та мар эп ҫакӑ тӗнчере. Уншӑн ҫеҫ янрать ман уҫӑ сассӑм, уншӑн ҫеҫ тапать вӗри чӗре. Ҫакӑн пек ҫырнӑ Петӗр Хусанкай 20 ҫулта чухне. Ку сӑвви унӑн «Каҫар» сӑвӑ, вӑл «Уяртсан» ятлӑ кӗнекере пичетленнӗ. Ҫирӗммӗш ҫулсем вӗҫӗнче чӑваш сӑвӑҫисен ретне ҫакӑн пек вӗри чӗреллӗ поэт пырса кӗрет. Вӑл сӑвӑ тӗнчине савнипе пулассинчен маларах лартни курӑнать ҫак сӑвӑран. Мӗнле шутлатӑр, Атнер Петрович? Мӗнлерех йышӑннӑ-ши ӑна, ҫакӑн пек вӗри чӗреллӗ поэта, сӑвӑ тӗнчи, ытти поэтсем, критика? Ну, ун чухне лару-тӑру тӗрлӗ пулнӑ, паллах ӗнтӗ. Тусенче йышӑнни те пулнӑ, йышӑнманни те пулнӑ, ну, критикли те пулнӑ тӗрлӗрен. Но ман шутпа ҫапах та вот Ҫеҫпӗл хыҫҫӑн, Ҫеҫпӗл хыҫҫӑнхи ӳсӗм тейӗпӗр, сказать. Вот Хусанкай, Митта, Петокиевна, Арзаевна, вӗсем пурпӗрех ҫак ҫӗнӗ чӑваш поэзийӗн шкулне или мӗнле каламалла, ну, тунӑ тейӗпӗр. Ну, пултарнӑ хӑйсем. Хусанкай та, Митта та, Петаки те, ыттисем те. Вӑл урӑхла пулнӑ сас, урӑхла янрав пулнӑ вообще. Вот Рюксельский чӑваш поэзине пӗр кӑштах пӗлетпӗр ӗнтӗ. Ну, унта урӑхла, унта, унта силлабика тейӗпӗр, сказать. Сӑвӑ мӗн виҫӗмӗ урӑхла. А кунта силлаботоника тата питӗ мӗн хастарлӑ, янравлӑ сӑнарсем, сӑмахсем, ну, кӑштах мӗн мӗнпе те ҫыхӑннӑ, Есенинпа ҫыхӑннӑ, малтанхи Маяковскипе те ҫыхӑннӑ япаласем, но пурпӗрех урӑхла пулнӑ, ну, мӗнле кӑмӑла, поэзи пӗлтерӗшӗ, поэзи сӑмахӗн пӗлтерӗшӗ урӑхла пулнӑ. Вот вӗсем тума пултарнӑ манпа Хусанкай та, Митта та, ыттисем те пӗрле. Вот ҫав 20 ҫулсем вообще эп шутлап та чи пултаруллӑ тепӗр тапхӑр чӑваш поэзишӗн тепӗр вот ҫав, ҫав, ҫав ҫулсем. Хусанкайӑн пултарулӑхне чылай тишкерӳҫӗ тӗпченӗ. Шкулта та вӗренеҫҫӗ ӑна, университетра та вӗренетпӗр. Япӑх тӗпченӗ. Ҫапла пулӗ. Вот паянхи куҫпа пӑхсассӑн, паянхи куҫпа пӑхсассӑн урӑхларах тӗпчемелле пек-и? Вот сӑмахран, халь ҫак юбилей шайӗнче наци библиотекинче тӗлпулу иртрӗ. Ҫавӑнта эсир, Борис Борисович, питӗ интереслӗ шухӑш каларӑр. Мӗнле куҫпа пӑхса хакламалла пек Хусанкай пултарулӑхне? Хӑвӑр позиципе паллаштарӑр-ха тархасшӑн. Ну, мӗнле куҫпа тени ӗнтӗ тӗрӗсрех каласан, унта мӗн каланӑччӗ? Хусанкай тӗпчемен мар ӗнтӗ, тӗпченӗ, паян кун та тӗпчеҫҫӗ чӑнах та вот интереслӗ, ну, Статьясем те сахал мар пирӗн. Хӑй вӑхӑтӗнче кӗнекесем те тухнӑ. Сӑмахран, Чӑваш халӑх поэчӗ Петӗр Хусанкай текен кӗнеке тухнӑ. Вӑл 60-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче чӗрҫи ҫитмӗлмӗшсен пуҫламӑшӗнче Николай Ивановӑн Микки Микули, унӑн ытти тӗпчевҫӗсен тӗрлӗ сборникӗсем те тухнӑ ӗнтӗ, паллах. Юлашки вӑхӑтра та интереслӗ статьясем, ну, эп халь монографисем пирки каламастӑн, ӗнтӗ тӗпчен следующий сӑмахран вӑл кӑларчӗ. Икӗ тӗрлӗ куҫпа пӑхса ӗнтӗ пӗри чӑвашла тухрӗ вӑл. Чӑваш литературин ҫав малӑн пӗрремӗш ҫурринчи, мӗнле калас, историне ӗнтӗ чӑвашла тухрӗ. Тепри ӗнтӗ вырӑсла, унта авторсен коллективӗ те тӗпчевсем урӑх ӗнтӗ. Унта ӗнтӗ каллех тепӗр тӗпчев ҫавӑн пек, ну, сумлӑ кӗнеке тухрӗ ӗнтӗ чӑваш литературин ҫав, ну, 20-мӗш ӗмӗрӗн ҫав 30, малтанхи 30 ҫулӗ темелле пуль ӗнтӗ. Виталий Григорьевич Родионов ертсе пынипе унта принциплӑ япала ҫавӑн пек вӗсем палӑртрӗҫ ӗнтӗ. Халиччен пирӗн чӑваш литературине ҫавӑн пек тапхӑрсене пайласси вӑл урӑхларах пулнӑ. Ҫак тӗпчев институчӗн ҫак пӗр-ик ҫул каялла тухнӑ монографийӗнче вара унта питӗ ҫак шухӑша пӗтӗмлетсе ӗнтӗ ҫавӑн пек каланӑ унта. Ҫав литературӑн малтанхи ҫав 30 ҫулӗ ӗнтӗ вӑл пирӗн чӑваш литературинче ҫак чӑваш идейи, наци идейине шыранӑ тапхӑр тесе палӑртнӑ унта. Вӑл ман шутпа питӗ пӗлтерӗшлӗ япала ӗнтӗ, вӑл Хусанкайшӑн та питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен анчах вот каларӗ Елена кунта, вӑл калать хӑйӗн ҫав чӑваш пурнӑҫӗ, чӑваш шухӑшӗ вӑл мӗнрен те маларах тесе, савни, чун туртнӑ юрату туйӑмӗнчен те маларах мар-и-ха тесе Хусанкай тесе Атнер Петрович 20 ҫулти каччӑ ҫавӑн пек калать. Хусанкай вӑл пирӗн ҫавӑн пек чӑваш поэчӗ ӗнтӗ вӑл, ҫавӑн пек поэт ӑна Виталий Чекушкин ум сӑмахӗнче ҫак ултӑ томлӑ ҫырнисен мӗнӗнче вӑл калать. Пиҫсе ҫитнӗ кашни литературӑнах, тет вӑл калать, кашни литературӑн тет ӗнтӗ, хӑйӗн Пушкинӗ тет, пурах тет. Пирӗн Пушкин тесе вӑл Петӗр Хусанкая. Ман Ирина Владимировнӑран ыйтас килет. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, критиксем палӑртаҫҫӗ Хусанкай пултарулӑхне витӗм кӳнисем Ҫеҫпӗл, Есенин, Маяковский, Пушкин. Вот. Мӗнле хаклатпӑр эпир? Пӗр поэт тепӗр поэт пултарулӑхне витӗм кӳни мӗнле япала вӑл? Вӑл йӗркеллӗ-и? Ман шутпа, питӗ йӗркеллӗ япала. Мӗншӗн тесен, калӑпӑр, пултарулӑх пуҫламӑшӗнче кирек епле ҫыравҫӑ тепӗр аслӑрах ҫыравҫӑ пултарулӑхӗпе кӑсӑкланать. Тата Пушкин вӑл ӗнтӗ пурне те килӗшнӗ, пур вӑхӑтри сӑвӑҫа, ҫыравҫӑна та килӗшет. Унтан Есенин, Маяковский ҫав 20-мӗш, 30-мӗш ҫулсенче янраса, ҫӗршывра янраса тӑранӑ тӑнӑ авторсенчен пӗрисем. Тата пӗрле пурӑннӑ. Тата Хусан пӗр вӑхӑт ҫыннисем Хусанкай мӗн Хусана кайса Маяковскипе тӗл пулнине те астӑватпӑр. Тата унсӑр пуҫне Есенин вӑл Хусанкай пекех ял ҫынни пулнӑ, анчах та вӑл вырӑсла сӑвӑсем ҫырать. Ял пирки, уй пирки, хурӑн пирки тата ытти те. Анчах та Хусанкай вӗсене евӗрленӗ чухне вӑл вӗсене кальккаласа илмест вӗт-ха, вӑл хӑйӗн шухӑшне калать. Вӗсен, калӑпӑр, пӗр-ик сӑмахне илет те вӗсен кӗввине илет те е сӑнарне илет те вӑл тата ҫӗнӗ шухӑш каласа чӑвашла ҫав япалана калама пултарать. Калӑпӑр, Собаки Качалова тата пуян хуҫан йыттине ҫапла пӗрпеклӗхсем куратпӑр, анчах та ҫав вӑхӑтрах Хураҫка унта урӑхла сӑнар тухса тӑрать. Вӑл Хусанкай шухӑшӗ, вӑл чӑвашла каланӑ сӑмах. Ырӑ витӗм те кӳнӗ тесе калас килет вырӑс авторӗсем те Ҫеҫпӗл Мишши та сӑвӑ хывас ҫырас ӑсталӑхра. Тата калаҫҫӗ, кирек епле ача та калӑпӑр пӗр-пӗр ҫула ҫитсен унта ветрянка чирпе чирлесе ирттерсе ярать. Ҫавӑн пек вӗренӳ тапхӑрӗ пулмасан вӑл тен ҫавӑн пек чаплӑ сӑвӑҫ пулса та тӑраймастчӗ. Вӑл ҫав чирпе чирлесе ирттерет те каран хӑйӗн сассине тупать, ҫӗнӗ шухӑш калама пултарать. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпех Есенин пек е Маяковский пек ҫырса пурӑнмасть вӗт-ха. Ну, тӗрӗссипе каласан, хуть те хӑш литература вӗт-ха вӑл хутшӑнупа ытти литературӑсемпе хутшӑннипе аталанса пырать, ҫапла вӗт? Ҫапла. Вот кунта ырӑ витӗм кӳнӗ тесе калас килет ҫав аслӑрах сӑвӑҫсем Хусанкай пултарулӑхӗ ҫине. Ну, ӑна вӑл хӑй те пытармасть-ха, Хусанкай ҫырать. Хӑй унӑн пулнӑ тапхӑрӗ Маяковский е юратнӑ тапхӑр пулнӑ Маяковский пек те ҫырнӑ вӑл. Малтан Есенин. А, малтан Есенин, тӗрӗс, малтан Есенин. Кайран Маяковскипе. Ун чухне пурте Митта та, такамсем та, пурте Есенинла. Вӑл ятарлӑ наука пур пек, компаративистика теҫҫӗ. Хутшӑнуллӑ литературӑна. Но, пурпӗрех уншӑн пулнӑ чи пӗлтерӗшлӗ ҫын Пушкин, естественно. Пушкин вӑл как бы гармони пӗтӗмӗшле вообще, ну, хӑй куҫарнӑ, Онегина, Онегина чӑвашла куҫарнӑ. Вот, Евгений Онегина. Пушкин пулнӑ как бы, ну, чи пысӑк тӗслӗх илмелли. Виҫе тепӗр. Кусем пулнӑ, паллах, ӗнтӗ, ну, кашни поэт вот тем пек аталанать вӑл. Ыттисемпе хутшӑнса, вот Маяковский унта, Есенин, такам унта, Пастернак, Пастернак та пур. Пастернак, тӗрӗс. Пастернак та пур, ун мӗн, уна пӗлнӗ Хутшӑннинче кӑна мар пуль унта, Атнер Петрович. Унта хутшӑннинче ыттисен сӑввисем, ыттисен сӑввисем килӗшнинче кӑна мар Есенин Маяковский вӑл пурнӑҫ ыйтӑвӗ пулнӑ, пурнӑҫ кӑларса тӑратнӑ. Мӗншӗн Маяковский вӑл ҫав, мӗншӗн? Мӗншӗн тесен пурте пӗлетпӗр, революци пулнӑ. Революци пулнӑ, ҫӗршыв ҫӗнелет, Раҫҫей ҫӗнелет ӗнтӗ вӑл. Паллах, Маяковский ҫав самантра вӑл, унӑн сӑмахӗ вӑл питӗ мӗн пулса тӑрать. Пӗрремӗш поэт. Пӗрремӗш. Мӗншӗн кайран Есенин пулнӑ вӑл? Есенин ҫывӑх пулнӑ Хусанкая. Есенин сӑввисем ун чӗрине ҫывӑх пулнипе. Ӑна мӗншӗн чӗрине ҫывӑх пулнӑ-ха Хусанкая? Мӗншӗн Есенин сӑввисем? Мӗншӗн тесен вырӑссен кӑшт маларах пулса пынӑ пуль вӑл процесс пирӗн каярах чӑваш халӑхӗ тӗпрен илсен йӑл пӗтӗм йышӗпе ялта пурӑнаканскер сасартӑк хуласене куҫа пуҫлать. Ял халӑхӗ пӗтет вообще. Ну, пӗтес вӑл пӗтет. Вот хуласене куҫа пуҫлать те. Ял пӗтме майӗпен пуҫлассин пӗрремӗш ӑна сиснӗ поэт чунӗпе. Тен, пӗтессе сисмен те вӑл, анчах та унччен ялсенче пурӑннӑ пирӗн халӑх тӗпрен илсен уйрӑм ҫынсем кӑна кая-кая килнӗ унта кайса вырнаҫнӑ. Хулана вӑл пурнӑҫ мӗнӗпе вӑл пулнӑ вӑл ҫавӑнпа та ну и Маяковскийпе ӗнтӗ Есенин вӗсем кашни хӑйӗн мӗнӗнчен те вӗсем маларах ҫав сӑмаха тупса маларах мар ӗнтӗ вӗсем ну вырӑс чӗлхипе тупса палӑртнӑ. Есенинӑн Есенин те Хусанкай ӗнтӗ кунта вӑл ҫав туйӑмсенех туйнипе ӗнтӗ ҫав сӑмахсене курать вӑл ну ҫывӑх пулнипе ӗнтӗ. Тата ҫавӑн пекех вӗт хал тухӑҫ енне тухса каять. Ну, ҫавӑн пекех ну тухӑҫ та ну тухӑҫ вӑл. Ну тухӑҫ вӑл да. Тухӑҫ пирки тухӑҫ пирки калаҫнӑ май пирӗн вӗт-ха пӗлетпӗр Петӗр Хусанкай чылай. Атте вӑл тӗнче касса Ҫӳренӗ. Ҫӳренӗ. Юратнӑ ҫав. Юрать, Петӗр Хусанкай. Кунта таҫта та пулнӑ. Тӗрлӗ ҫӗршывсенче пулнӑ. Эсир калашле тӗнче касса ҫӳреме юратнӑ. Анчах та пултаруллӑ художник хуть те хӑш ҫӗршывран та вӑл пултарулӑх еткерлӗхӗпе таврӑнать. Вот сӑмахран вӑл Кавказра пурӑннӑ хыҫҫӑн кӑнтӑр ҫӗршывӗсене кайнӑ хыҫҫӑн унӑн савни ярӑмӗ, хура пӗркенчӗк ярӑмӗ тата ытти ярӑмсем ҫуралаҫҫӗ. Эсир, Ирина Владимировна, ун пирки ятарласа тӗпчев ӗҫӗ ҫырнӑ. Ҫавӑнпа паллаштарсамӑр тархасшӑн. Паллах, ҫак 20-30-мӗш ҫулсенче ҫырнӑ пултарулӑхӗнче ытларах ҫав тухӑҫ витӗмӗ текенни палӑрать. Хусанкайӑн пултарулӑхӗнче эсир каласа тухнӑ сӑвӑ ярӑмӗсемсӗр пуҫне тата унӑн Басмач ятлӑ поэма ҫак тухӑҫ витӗмӗпе ҫуралнӑ 26 поэма пирки те ҫакнах калама пулать. Кӑнтӑр кӗввисем. Кӑнтӑр кӗввисем пур. Мӗншӗн-ха ҫак тухӑҫ витӗмӗпе кӑсӑкланать, тухӑҫ литературипе кӑсӑкланать? Вӑл чӑн пӗрремӗшӗнчен пирӗн шутпа вӑл ҫуралса ӳснӗ тӑрӑх Пӑлхар, Сӑвар тата ытти чӑваш халӑх историпе ҫыхӑннӑ мӗн пӗлтерӗшлӗ вырӑнсемпе юнашар пулни. Мӗн тӗпчевҫӗсем аса илеҫҫӗ, мӗнле калас та ача чухне вӑл ҫав пӗлтерӗшлӗ вырӑнсем пирки калакан халапсене илтнӗ паллах. Унта йӑла-йӗркесем те ирттернӗ пуль, ҫавсене те хутшӑннӑ пуль. Вӑт ҫав унӑн пӗрремӗшӗнчен юнра тӑрса юлнӑ. Кайран вӑл Хусанта педтехникумра вӗренет те унта Никольский, Ашмарин, Егоров тата ытти тӗпчевҫӗсем чӑваш халӑхӗн историйӗ пирки, вӑлсем тухӑҫран килни пирки каласа ӑна ҫавӑн пек ҫунатлантарнӑ. Кайран вара вӑл Есенинӑн Перси кӗввисене вуласа тухать те унта мӗн Вӑтам Ази сӑнарӗ, Перси ҫӗршывӗ тата ытти те сӑнланнӑ. Унӑн ҫав ӗнтӗ ҫунатта та паркаланать пулмалла. Вӑл Вӑтам Азине 26-мӗш ҫулта тухса кайса унта чылай вӑхӑт ӗҫлет те, курса та ҫӳрет. Вара хайхи хура пӗркенчӗк ярӑмпа таврӑнать. Хура пӗркенчӗк тенӗрен кунта Есенинӑн перси кӗввисене аса илтерекен сӑвӑсем те пур, анчах та хӑй курнӑ япаласем те мӗн ӳкерӗнсе юлнӑ. Кунта ӗнтӗ Умар Хайымпа танлаштарни тата ыттисем вӑл вӗсенчен мӗн илет тенине пӗлтермест, вӑл вӗсем урлӑ тата та унӑн пултарулӑхӗ тарӑнрах курӑнса каять. Килли юрисем Нумаях калама пултарнӑ тенӗрен. Пӗр видео пӑхса илме сӗнетпӗр эпир сире. Ҫак пурнӑҫ тупсӑмне тупас тесе пӗркеленсе хытать иккен ҫавка. Мӑн-мӑн шыва кӗсмен сутӑве, ҫӳҫи тусем ҫинче пултӑм эп, инҫе-инҫе Кавказ енче. Нихҫан кайнӑ юрсем куртӑм эп, хыпашласа пырап кӗрт юра, ӗмӗтленет этем малалла. Ӑраскалсем юлаҫ каялла. Тӗнче вӑлтарӗнче вӑлтанса тата ӑҫта шыва ямалла? Саманисем сакӑр тӗслӗ-ҫке, саламатсем виҫӗ вӗҫлӗ-ҫке. Пӗри пире кӑна ҫапӑнсан, ай-уй виҫҫӗшпех пикет-ҫке. Борис Борисович, пурпӗрех хӑвӑр шухӑшӑр патне таврӑнсамӑр. Халь эсир калар, профессорсем тишкернӗ. Анчах та паян эсир халь хӑвӑр тишкерсе ҫырнӑ пулсассӑн Хусанкая пултарулӑхне мӗнле хакланӑ пулӑттӑр? Каларӑмӑр ӗнтӗ вӑл вӑл ҫирӗмӗшмӗр поэчӗ, чи курӑмлӑ чӑваш поэчӗ тениех ӗнтӗ вӑл поэт тата самана текен. Ну, ҫавӑн пек курӑм тухса тӑрать ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен унӑн пултарулӑхӗнче ҫырнӑ япалисенче, тен, пӗтӗм ҫак пирӗн ҫирӗммӗш ӗмӗрти ну, халӑх пурнӑҫӗ курӑнать ӗнтӗ вӑл. Хӑй мӗнле улшӑнса пыни те унта вӑл. Паҫӑр каларӑмӑр ӗнтӗ, хӑй вӑл малтан ҫамрӑк чух питӗ ирӗклӗ, ну, ҫамрӑк хӗрӳ пулнӑ. Кайран пӗртак вӑл ҫавӑн пек улшӑнать ӗнтӗ, самана улӑштарать, хӑй те улшӑнать ӗнтӗ ҫавӑн пек. Ҫын, ну, ахаль те вӑл пӗртак. Ҫулсем иртнӗҫемӗн улшӑнса пырать. Вӑл та пур ӗнтӗ ун. Кайран ӗнтӗ вӑл ҫав интернационализм туйӑмӗпе ытти ҫӗршывсен поэзийӗпе хамӑр халӑха паллаштарать ӗнтӗ. Хамӑр ну, ӑна вӑл, паллах ӗнтӗ, хамӑр литературӑна та ытти ҫӗршывсене кӑларас тӗллевпе чӑн пек хире, ну, юлташла куҫарусемпе ӗнтӗ ӗҫлет. Вӑл поэт тата самана ӗнтӗ пӗр. Тата самана улшӑнса пынӑҫемӗн ӗнтӗ е самана ҫилӗсене кура поэтӑн кӗввисем вот мӗнле улшӑнса пынине ман шутпа мӗн тума пулать ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ, ну, ку ҫак самана тата поэт темӑпа ҫыхӑннӑ пулин те вӑл ҫак курӑмпа. Сам, ну, поэт тата влаҫ питӗ пысӑк ыйту ӗнтӗ. Поэт тата влаҫ. Поэт тата влаҫ. Вӑл Пушкинранах пырать ӗнтӗ вӑл ыйту, тен, Пушкинтен. Ҫавӑнпа та питӗ килӗшнӗ пуль ӗнтӗ вӑл Хусан, Хусанкая, ну, пӗр мӗне те эпӗр ӗнтӗ ӑна хӑть те мӗнле пысӑк поэт та, хӑть те мӗнле поэт кӑна мар, хӑть те мӗнле пысӑк художник та тейӗпӗр ӗнтӗ вӑл, кино режиссерӗ вӑл е кам вӑл, хӑть те мӗнле ӑслӑ-пуҫлӑ ҫын та ӗнтӗ пурнӑҫ пирки хӑй пуҫӗпе хӑй шутласа пӑртак калаҫакан ҫын, пропагандӑна кӑна ӗненсе пач мӗн тӑвакан ҫын мар пулсан, хӑй шухӑшлать пулсассӑн, хуть те мӗнле ҫын та вӑл самана пирки шухӑшланӑ чух влаҫ тата ӗнтӗ ҫак пирӗн пурнӑҫ текен мӗнле калас, ыйту патне пырса тухать хӑть те мӗнле ҫын та вӑл. Унсӑр пуҫне, ман шутпа, поэт тата унӑн таврашӗ е унӑн таврашӗ, унӑн тавралли, ну, его окружение теҫҫӗ ӗнтӗ вырӑсла чухне. Каллех вӑл питӗ интереслӗ япала, мӗншӗн тесен поэт, поэзи, литература ӗнтӗ вӑл. Ун тавра мӗнле ҫынсем пурри те вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫыннисене вӑл чылай чух ӗнтӗ хӑй суйлать тейӗпӗр, анчах та яланах суйлама та май ҫук. Мӗншӗн тесен хушӑран хӑш-пӗр ҫынсемпе те эпӗр ӗнтӗ сӑвӑҫсемпе пирӗн, ну, мӗнле калас, пӗр читлӗхе лексессӗн пурӑнмах тивет. Унта ниҫта та кайса кӗрейместӗн. Унта ӗнтӗ, мӗнле калас, Хусанкая юлташсем те, ну, мӗнле калас, унпа пӗр пек ӑнланакансем пурнӑҫа пӗр пек, вот Митта тепӗр ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах ура хурас текеннисем те сахал мар пулнӑ, ӑнланса е ӑнланмасӑр те. Поэтӑн ҫав аталанса пынинче ӗнтӗ ҫав йышӑн витӗмӗ тейӗпӗр тата ҫав йышне ӗнтӗ таврашне поэт хӑйӗн мӗнӗпе, чунӗпе мӗнле улӑштарма пултарни ӗнтӗ кунта. Тата кунсӑр пуҫне чӑваш поэчӗсем кӑна мар, вӑл вӗт-ха Петр Петрович питӗ нумай урӑх халӑхсен сӑвӑҫисемпе ҫыхӑну тытнӑ. Куҫару питӗ нумай унӑн. Ну, ҫапах та, Лена, вӑл пӑртак дипломат пекрех ӗҫ ӗнтӗ вӑл. Дипломат тире унта вӑл дипломат пекрех ӗнтӗ. Ют ҫӗршыв. Ӑна элчӗ тесе те каланӑ. Тодоров каланӑччӗ ӑна. Петӗр Хусанкай пирки пирӗн чи малтан кирлӗ пӗр кӗнеке ӗнтӗ. Вот ӑна. Пирӗн халь Иванов пирки тухрӗ, мӗн ӗнтӗ. Ксентин Иванов пирки тухрӗ, Ҫеҫпӗл пирки, ну, лайӑхӗ начарӗ кӗнекесем пирӗн тухкалаҫҫӗ. Анчах та Хусанкай пирки ҫавӑн пек, ну, тухнӑ ӗнтӗ, тухман мар, тухнӑ ун пек кӗнекесем. Анчах та вӗсем ытларах пултарулӑхне тӗпченисем, вӑл кирлӗ паллах, паллах, пултарулӑхне тӗпчени питӗ кирлӗ тӗпчев ӗҫӗсем. Анчах та пурнӑҫӗ пирки, унӑн пурнӑҫӗн хуйхи-суйхи пирки ахаль ҫынна та ӑнланмалла, чуна тивмелле ҫавӑн пек. Кӗнеке, паллах, ӗнтӗ кирлӗ вӑл. Ну, вӑл кӗнеке пулсан ун никӗсӗнче унта кино та ӳкерме пулать, ытти мӗн те вӑл унта кино ӳкерме ҫук-и, унта кино та ӳкерме пулать, унта, паллах, ӗнтӗ Хусанкай пурнӑҫӗ вӑл темиҫе кинолог та ҫитет ӗнтӗ. Ну, Петӗр Хусанкай ҫак паянхи кун илсен, ӗнтӗ паянхи кун тата унӑн пултарулӑх еткерне илсен, ну, пурте пӗлетпӗр, унӑн ҫавӑн пек хӑйне май афоризм пулса тӑнӑ ӗнтӗ, сӑмахӗсене ҫамрӑк чухне ҫырнӑ вӑл. Вӑл калать, малалла-ха пурнӑҫ, малалла. Эп пӑртак чӑваш ятне ҫӗклесшӗн тет. Паллах ӗнтӗ, Хусанкай чӑваш ятне питӗ ҫӗкленӗ. Нумай ҫӗкленӗ тейӗпӗр ӗнтӗ паянхи кун. Тен, эпир паянхи кун пирӗн ӑс-хакӑл ҫак шая ҫитнинче ӗнтӗ унӑн тӳпемӗ калама ҫук пысӑк паллах ӗнтӗ унӑн, ну тата ыттисен те, анчах та Хусанкайӑн питӗ пысӑк ӗнтӗ. Анчах та юлашки вӑхӑтра ман тата ҫакна пачах, ну мӗнле калас, асӑрхамасӑр та ҫук ӗнтӗ. Куратпӑр юлашки вӑхӑтра пирӗн ялсенче те, шел пулин те, нумай юлташ ҫавна калать ӗнтӗ. Ялсем те унта-кунта пӗте пуҫларӗҫ. Хупӑ килсем те унта-кунта аякри ялсенче курӑна пуҫларӗҫ. Ку мӗне пӗлтерет? Ку майӗпен ял пӗтме пултарасса. Аркадий Павлович калатчӗ тата ыттисем те ӗнтӗ ҫак ну, виҫҫӗмӗш чӗрӗлӳ тет Атнер Петрович, виҫҫӗмӗш чӗрӗлӳ вӑхӑтӗнче, ну, чӑвашла каласан, ҫӗнйӗркелӳ перестройка вӑхӑтӗнче чӑваш чӗрӗлнӗ, ҫӗнӗрен сывлӑш ҫавӑрса илнӗ вӑхӑтра ӗнтӗ Аркадий Петрович Айдак калатчӗ, ыттисем те ӗнтӗ пирӗн яла упраса хӑвармалла. Ял пулсассӑн чӑваш пӗтмест теттӗмӗрччӗ эпир. Анчах та нумаях пулмасть Атнер Петровичӑн пӗр статйине вуларӑм иртнӗ ҫул хыпарта тухри чӑваш пурнӑҫӗн чылай моделӗ паянхи кун кивелнӗ тет вӑл калать. Ҫав шутра мӗнле калас, ку хӑрушӑ япала ӗнтӗ шутласа кайсассӑн, енчен те ял. Моделӗ кивелсе пырать пулсассӑн, а тӗнче процесӗ глобализаци ҫавӑн пек пырать, ялсем пур ҫӗрте те сахалланса пыраҫҫӗ вӗсем. Ялти ялсенчи йышӗ, ялсенчи мӗншӗн тесен ӗҫ ҫук. Паянхи кун технологи пулсан кашни яла ӗҫ те ҫитеймест малалла, кирлӗ те мар пулать. Рынок самани ӗнтӗ, пасар самани вара пирӗн ирӗксӗрех ялсем пӗтсе пырсассӑн, хулара пирӗн чӑваш культури ҫук тейӗпӗр ӗнтӗ. Вара ман Хусанкайӑн ҫак сӑмахӗсене вот ирӗксӗрех шухӑша кая. Ҫамрӑк чухне Хусанкайӑн ҫакӑн пек сӑмахсем те пур. Вӑл ҫыратне чӑваш пуласлӑхӗ пирки шутланӑ май ҫак тери ҫӗршыв мана та йӑлӑхтарӗ-ши, чӑваш ячӗ тепӗр хут хӑйне путарӗ-ши тет ыйтать ҫамрӑк Хусанкай. Ирӗксӗрех ман ҫак шухӑшсем патне ну паянхи кун каллех тепӗр хут ҫакӑн пек тухса тӑнӑ пек туйӑнать Хусанкайӑн ҫав ҫамрӑкла ҫырнӑ йӗркисем. Ҫирӗммӗш ҫулсенче кивелмен шухӑшсем унӑн актуаллӑхне тепӗр хут кӑтартса парать ӗнтӗ ҫак япала. Шухӑшӗсем кивелмеҫҫӗ, анчах та ун патне ҫитсе тухмасса шанса эпир паян. Шанас килет. Ну ҫак передача пурриех ӗнтӗ, телевидени халь спутникпа туха пуҫласса шанса ӗнтӗ, паллах ӗнтӗ, халӑх пӗтмессе, чӗлхе малалла аталанасса шанас килет эпир. Тавтапуҫ сире, хисеплӗ хӑнасем, пире каласа панӑ шухӑшсемшӗн. Эпир вара сире аса илтеретпӗр, пирӗн патра паян хӑнара Петӗр Хусанкайӑн ывӑлӗ Атнер Хусанкай тишкерӳҫӗ, литература тӗпчевҫи пулчӗҫ, пулчӗ. Борис Чиндыков драматург тата тӗпчевҫӗ тата Чӑваш патшалӑх университечӗн доценчӗ Ирина Владимировна Сафронова. Эпир вара сире ҫӗнӗ рубрика пӑхма сӗнетпӗр, ҫӗнӗ кӗнеке ятлӑ вӑл. Паянхи ҫӗнӗ кӗнекепе Тӗпчев институчӗн сотрудникӗ чӑваш мифологи кӗнекине пухса хатӗрленӗ Алексей Петрович Леонтьев паллаштарать. Эпир вара сирӗнпе сывпуллашатпӑр, тепре тӗл пуличчен. Сывӑ пулӑр, тепре тӗл пуличчен. Кӗнеки ку «Мифология Чувашии. Истоки эволюции культурной взаимосвязи» ятлӑ. Вырӑсла ирттернӗрен конференцине кӗнеке те вырӑсла тухрӗ ӗнтӗ. Ҫак кӗнекере пирӗн питӗ интерес мана хама уйрӑмах кӑсӑклантарать. Эпир пӗрремӗш хут тӳрӗпе каласассӑн чӑваш туррисен пантеонне тума тӑрӑшнӑ, реконструкцилеме тӑрӑшнӑ темелле пуль ӗнтӗ. Авторӗ Виталий Петрович Иванов, пирӗн паллӑ этнолог. Вот унта питӗ хӑйне евӗрлӗ ун курӑм ҫак ыйтупа. Чӑваш мифологийӗ, ну, паллах, ӑна калама юрамасть пуль, вуншар хут нумайрах тесе вӑл лайӑх мар пулать пуль. Анчах та питӗ пуян пулни палӑрать. Персонажсен тенипе ырӑ вӑйсем, усал вӑйсем, турӑсем е калӑпӑр йӑла-йӗрке, календарь уявӗсем пӗрпеклӗхсем питӗ нумай, анчах та вот тӗрӗк халӑхӗсен уйрӑмах мӑссӑльман тӗнне йышӑннӑ халӑхсен чухӑн тесех каламалла, вӗсем ӑна хӑйсемех йышӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн паллӑ, мӗншӗн тесессӗн мӑссӑльман тени, ислам тени авалтан килнӗ тӗрлӗ юмах-халап, тӗн-тӗшмӗшлӗх тейӗпӗр ӗнтӗ, мифологине кӑклама тӑрӑшнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсем паллах сыхлансах юлайман. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫак кӗнекен те паллах вӑл хӑйне евӗрлӗ темелле пуль, ӑна эп темле шедевр тесе калас килмест, анчах та ҫакӑнта ҫирмултӑ автор хӑйсен шухӑшне чӑваш мифологи пирки каласа хӑварнӑ. Вӗсем ҫак пур авторӑн та, пур статйисем те пулса ҫитнӗ тесе каламалла. Ҫав вӑхӑтрах вӗсем пурте тенӗ пекех хӑйсен ӗҫӗсенче малашлӑх тӗллевӗсене палӑртса хӑварнӑ. Пирӗн малашлӑх тӗллев вара, пирӗн этнологи пайӗн ӗнтӗ Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн пурӑна киле, тен, ҫывӑх вӑхӑтрах Чӑваш мифологийӗ ятлӑ монографи ҫырасси. Кӗнеки, паллах, пысӑк тиражпа тухман. Ҫапах та ӑна туянма пулать, ӑҫта туянма пулать? Шупашкар хулинче студентсен хули ятлӑ чарӑну пур унта, Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институтӗнче.